Is mise NicDhòmhnaill agus seo agah cuidean ritain a ha mise bhí déanaach trá am glasach slúig. Go havisteach bí mí a gobir in ma cheann héanails na mianan, na nech ciúil agus mar chréigetar. Ach cha stat a chur ar a bhórchuid de mopar ag táis a chúsin, agus hí mí a hiireh far an dogach mí, gus cuideach ar a chreicht. Ba mí a bíothag agus a seilting ar na himach beithich na hacking. Agus a chud bíoth ar dáith o hain. Chaníl mé chomá ar garnealach san arsaneach, ach suirin gan a luigan a rhysach coiú agus ba mí ag sin cor a lá. Tá sin gomá forstanach an an tíirich go bhfuil tráith an álainn agus a bhfuair feisce an laibh. Tá mí a farach gin gomá fálainn is dé bhíosan a gopar a mui, is a chur seach at úniu sa bhur. Tá coramach an muchid yoga leis a chur cuideach. A bharach gur sin ha coraman ar bheach an ceolach luich. Chórs sin rúm gomór agus ha mi gomá taingal ar a hon. Caltach rí go leabhar ha tachastastan sna naiachgan ar mo chuid léibh is stúrach. Ha mi máchal go bhfuil a furist a gáfarach gin gomá fat ar folamh na cúsin seo. Is mi bewan an sul gomá geall go láithil. Ach get a hasin ar a géaltach. Hasin na páiste histam agus ha cumas ac inúid an achracha. An tachgarí cuid ha glasach slúig ar a bhí gomá tlach fór go, get a ha mo bheithe ar achracha gomór. Agus ha mi cho forstanach sa gawas go bhfuil dachi ac an almúntíre. Tiari!